Dan semoga Allah subhanahu wa ta'ala menghancurkan sehancur-hancurnya para pelaku pembantaian 6 syuhada pengawal kami dan yang memerintahkannya, serta para aktor intelektualnya juga yang merestuinya, dan semua yang terlibat dalam pembantaian sadis dan brutal tersebut secara langsung maupun tidak langsung. Allahumma dammirhum tadmira waqtulhum badada wala tughadir minhum ahada ya qawi ya matin ya muntaqim amin ya rabbal alamin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Al Godi, sekarang ada warnanya loh, baju koko habaib. Assalamu alayka zainal anbiya, assalamu alayka zainal anbiya, assalamu alayka asfal asfiya, assalamu السلام عليك أزكى الأزكياء، السلام عليك أزكى الأزكياء، السلام عليك أحمد يا حبيبي، السلام عليك أحمد يا حبيبي، السلام عليك. Sama aja baju. Belok kanan yang gitu ya. ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة، ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة، ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة بها نرقى المراقي الجليلات العظيمة، ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة بها ذو الدين يا ربنا يوفي غريمة، ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة، إلى مولاي أشكو جراءتي العظيمة وأعمال الرذيلة وأخلاقي الذميمة، وذنبي واجترائي وزوري وافترائي وميلي في سلوكي عن الطرق القويمة، لا يرضى بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة، وعيبي واشتغالي بتزويد المحالي وإقبالي على مرتع البوس الوخيمة، فيا ذا الجود جد لي بمأمولي وقصدي وخذ بي في نهوض الطريق المستقيمة، ألا يرضى بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة، وسددني وحقق مرادي. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita di Posko Muhibbin. Nih kegiatannya udah mulai untuk bungkusin nasi nih ya. Ya, udah terkumpul udah 1000. Berapa? Udah terkumpul 1000 bungkus. Ini 1000 masih bungkus. proses dibungkusin lagi. Jadi masih total masak gini terus kemungkinan hari ini sekitar 3000-an lah.
3.000 bungkus. Iya, insya Allah. Berarti pembagi nasi capek nih ya. Oh iya. Semangat. Semangat loh. Berkah hol. Berkah hol. Iyalah semangat kita. Nih kita liatin ya. Masya Allah nih nasinya banyak banget nih. Nasi samin ini ya. Nih pasukan Posko Muhibbin nih. Wah ini pejuang Palestina dari Gaza ke sini nih. Oh iya nih. Ini jadi dari Gaza nih. Loh, masih pakai kayu bakar. Masih pakai kayu bakar. Untuk ngaduk nasinya loh, pakai dayung. Ini kepala dapurnya sini, ini kepala apa lu? Kepala sekolah. Oh ya. Enggak, buat konten. Buat konten. Bukan live. Jangan di live. Asli mana? Banjar ya. Iya. Tahu Fuad Pleret nggak? Nggak tahu. Katanya murid Abah Guru. Masa? Iya. Katanya, tapi nggak tahu. Nggak tahu. Beneran? Beneran. Lama belajar sama Abah Guru sini lama ya? Ya seumur hidup lu ya? Iya. Jadi pernah mendengar Fuad Pleret lah? Enggak. Oh ya udahlah kalau begitu. Dadah. Ini dari tempat haul utama sekitar 3 km. Begini udah. Ini yang kita bungkusin nih ya. Jumlah jamaah sejauh mata memandang. Alhamdulillah guys, gue lagi istirahat ini di salah satu tempat rumah buat nunggu Hadir Hall. Nah, di sini ada beberapa jamaah yang datang nih, gue mau wawancara mereka nih. Namanya siapa? Nur Salim. Ya. Hadir Hall nih. Alhamdulillah. Dari mana? Dari Hulu Sungai Tengah. Perjalanan berapa jam nih? Sekitar 3 sampai 4 jam. Oke. Pertanyaan berikutnya, kenal Fuad Pleret nggak? Siapa? Hah? Berarti nggak kenal lu ya? Nggak tahu. Nah kalau ini, nih lu nama lu siapa? Zani, iya. Dari Banjarmasin. Banjarmasin ke sini kalau kalau nggak haul berapa lama? Sekitar 45 menit. 45 menit. Kalau lagi haul begini? Haul ini Pak 2 jam lebih. 2 jam lebih. Alhamdulillah, berapa kali udah hadir haul? Sekitar 5 kalian. 5 kalian, oke. Gue mau nanya nih, kenal Fuad Pleret nggak? Fuad Pleret yang paling murid itu. Enggak, lu pernah ngeliat dia datang kemari nggak sih? Nggak pernah, cuma lihat di video-video banyak sih. Iya, katanya tuh. Iya, lu percaya dia murid Abah Guru? Enggak lah. Enggak percaya ya? Si paling doang. Si paling. Oke, makasih ya, makasih. Nggih, makasih. Bismillahirrahmanirrahim guys, sekarang ada babe rolen. Babe roti molen. Roti ini dibuat yang pasti rasanya enak ya, ada 3 rasa.
Nih, ada pisang keju, ada tape keju, ada pisang coklat. Ini dibuat tanpa bahan pengawet dan melayani pesanan-pesanan kalian yang seputaran Jabodetabek, bisa buat nemenin ngopi, buat acara-acara boleh. Dan ini karena gue paling suka pisang keju, nih gue dulu yang nyoba nih. Nih dia tuh kayak crunchy gitu depannya itu. No. Lu tahu kerennya di depannya, terus di dalamnya empuk. Ya Allah. Udah nggak usah lama-lama, lu kalau kepingin langsung pesen aja, itu ada nomor WA-nya, nanti gua kalau cantumin, ada juga IG-nya, langsung pesen, murah segini, cuman nanti dia tanya itu 35.000 kalau nggak salah, ya.